Croeso nôl i chi i Gylch y Defed, ac ar hyn o bryd yn y Cylch mae yna fridiau sy'n bwysig iawn i ni fan hyn yng Nghymru, sef y Defed Mynydd Cymreig. Ac wrth ochr i mae Dewi Jenkins, yr arddangoswr, y cnifwr a'r bugail ym Mryddawn. Croeso ato ni, Dewi. A wedyn Fli Roberts o Abernodwydd y Trallwng. Nawr ti wedi bod yn y Cylch yn cystadlu droion dy hunan. Do, diffyn, do. Wel, yn y Cylch nawr, mae da ni yr adran Tregaron, a ti'n abod sawl un sydd yn y Cylch ar hyn o bryd nawr, Dewi? Oes, mae yna dipyn o gardis yn y dosbarth yma. Mae'n dosbarth bri ofnadw. Gyda dwsyn o bare yma i gyd, a wedyn mae wedi ddechrau tynnu nhw fewn nawr. Fel mae'n sefyll ar hyn o bryd, mae yna y pedwar cyntaf fi'n credu o Sir Geredigion. Tom a Beth yn gyntaf. Penre, Llanfiangel y Creuddyn. Ie, Llanfiangel y Creuddyn. Maen nhw'n cefnogi'r sioe bob blwyddyn o'r ategau nhw. A'r sioe haf hefyd. Nhw enillodd y dosbarth yma, llynedd? Ie, maen nhw wedi cael llwyddiant dros ben yn y ffeiriaf ac hefyd y sioe'r haf hefyd. Ac ers y sioe haf, mae babi bach wedi cyrraedd hefyd, Emrys Ifan? Oes, mae'r teulu yn mynd yn fwy efo nhw ac mae gyda nhw ferch sy'n dangos yn barod efo nhw ac yn cyn ofnadwy. A Fflir, fel un sydd wedi bod yn arddangos Defed Mynydd yn y gorffennol, sut chi yn mynd ati i baratoi'r hyn ar gyfer y Cylch? Wel, mae yna lot o waith gyda unrhyw dosbarth, ond efo'r Defed Mynydd, mae yna gymaint o le, ni trio gael yr rhywun a'i wneud siŵr bod nhw'n pair, mae yna'n bwysig iawn, so mae'n rhaid chi olchi, mae lot wedi trimio fel allwch chi weld fan hyn hefyd, a jyst wneud siŵr bod nhw'n edrych yn len ac yn barchus i gael dod mewn i'r Cylch. A Dewi, Brydiau Mynydd Cymreig maen nhw'n holl bwysig i ni ar ein mynyddau ni, yn sicrhau bod nhw yn cael rhywun daclus ar gyfer y twristiaid ag ati sy'n dod, ond hefyd yr ochr amgylcheddol hefyd. Yn bwysig iawn. Mae'n bwysig iawn i gadw'r mynyddoedd mae Defed arnyn nhw yn y marn ni. Mae'n bechor ofnadwy bod grantiau i gael i ffermwyr i gadw nhw'n wag, achos mae'r ddafad yn mynd i golli uwchnefyn ar y mynyddau yma. Mae'r mynyddau yma'n tyfu'n wyllt, ac pan bydden nhw moyn ffermio nhw, fel fi'n gweld fydd i, mewn rhyw 5-6 mlynedd, fydd y ddafad wedi colli'r cynefin. Esbonio, beth ti'n meddwl wrth cynefin? Wel, mae dafad ar y mynydd, mae cynefin yw lle mae hi'n mynd bob blwyddyn. Mae hi'n rhan o'r mynydd lle mae hi'n hoffi bod, ac mae'n mynd â'i hoen yna, a dyna beth maen nhw'n galw'n cynefin. Os dewch chi a Defed o le arall, ardal arall, i'r mynydd, fe nhw ddim yn hapus na, achos bod nhw'n gyfarwydd a wedi cael ei magu ar mynydd. Ac unwaith chi'n colli nhw, mae yn rhy hwyr. A Fflir, i chi'n yr un modd yn cadw nifer o wahanol fridiau, ond y ddafad fynydd yn bwysig i chi? Yndi, ac yr ardal dyn ni'n byw yn ei, mae canran wyna bethau'r ddafad, a'r gallu i wyna allan hefyd, a goroesi'r tywydd bethau fel yna, mae'n bwysig, achos fel fysa'r bridiau yr is-tiroedd mae methu byw ar y mynyddoedd fel sgennon ni. Wedyn ni, mae yna rhyw fath o restr fer yn cael ei gwneud dwi'n teimlo. Mae'r benod yn mynd trwyddyn nhw'n go gyflym fan hyn. Ydy, mae gyda fe waith, oedd 12 o bare yma i ddechrau, a ddim yn o lawr i hyn nawr. Wel, fe wnawn ni weld pwy fydd ar y brig yn hwyrach mlaen. Ond peidiwch mynd yn rhy bell, fe fydd yna ganlyniad cyn bo hir.